salvete, tandem sumus nymphae, fortas iam vidistis brevem pelliculam, quam ficimus ante multum tempus introductoriam. Hodie revera intrabimus nymphas. Salvete, iterum. Salvete, ecce sumus in loco, qua faceli, cum mercibus, transibant. Per un fluvium, quem videtis, et usque stationem, ibant, ubi pendebant, ut merces, pecuniam, pecuniam certe, pendebant, ut merces inferrent in urbem nymphae. Okay. E pagus, quem videtis, post pinum, altam, est norba, pagus. Ex quo pago aliquando cum lucio, taeniolam fecimus, et nostri recitantium, carmina recitantium. Ita, Catilinam... Et Catilinam, et ventosum Catilinam. Et ventosum Catilinam. Est pellicula de qua multi lamentabantur esse nimis ventosa. Norba ventiflant. Et aspicite, illam maximum arborem, est maxima arbor. Populus nigra est genus italicum arborum, et haec arbor habet ducentos annos. Antiquior ipso orto, et crevit in urbe, postquam urbs desierat esse urbs, et antequam urbs ortus esse coeperat. In posterum. Ah, flunt. Aquae. Et haec est marina. Salve. Et deinde influnt in fluvium nymphae. Nomen uius fluvii est nympha. Idem nomen ac ixi urbi. Et est multum aquae hic. Et acte causa nobis explana haverunt plantas celerius et maiores crescere in hoc orto quam alibi. Sic. Ea consentit, sic. Consentio. Sic. Caselli hic vel hac transibant cum mercibus et sistebantur in medis aedibus. Ita, transibat inter aedes. Has aedes quas videtis fuere sanae quondam, antequam pagus relictus est. Et faceli transibant cum mercibus in media via fluminis. Et aspicite colorem huius aquae fluentis. Est viridis color, nec viridis, sunt multicolores. Multi sunt. Viridis est, et caerulius, et nullus. Et nullus? Oh, quam placet nullus color. Perspicus, non perspicus. Ha, usque quaque aquae transeunt. Illic hinc illuc aquae eunt. Et subter istic, alia istic. Aqua, illinc, histac, aquait, illuc. Docemus enim adverbia loci. Aqua, illinc, hac, illuc, fluit. Et super, aqua, hinc, illac, illuc, fluit. Dixit nobis dux, hic, in hoc loco, quem videtis, cum laculo et fonte aquae, in medis calamis, esse locum in quo mariti, vel, sponsi, se sponsi suis, futuris uxoribus suis proponunt, saepe, proponunt. Et nunc sumus ad nympheum. Nam hic aliquando fui nympharum templum, quod vocatur nympheum, antiquitus fuit, quod templum flumini nymphae, muscat volavit, quod templum flumini nymphae nomen dedit. Ergo urbs nympha a flumine nomen sumsit, ipsum flumen a nympheo
Numen sum sit. E Ninfa e umani infis. Ita. Ita. Et tempore renascentiae, iterum estructum est Ninfaeum, in hoc loco. Apud castrum, apud castellum, quem videtis. Ok. Video. Videte? Bene video, bene videtur. Oh. Et illae sunt bifores. Bifores! Bifores! Goticae? Mhm, goticae. Bifores goticae, ut vidimus ei in castello, caeta... Caetanorum. Caetanorum. Quas biforas videtis? Dicuntur trilobatae. Ah! Quia abent tres lobos. Quid est lobus, vel lobos? Lobus est pars... Es pars arcus, videtis, non est unus arcus, sed sunt quasi tres arcus in eodem arco. Sic, hic est digitus marinae. Conor monstrare. Ecce columna, media est columna, sic, dende bifores, et est arcus, qui constat ipse, ex tribus parvulis arcubus. Qui arcus lobi dicuntur. Ita, nunc videte marinam facit. Nunc videte marinam facientem, ecce. Artubus arcum facit. Trilobatum. Fecit. Fecit. Optime fecit. Arcus trilobatus. Videtis. Dicit Vitruvius in libro de architectura optimum esse extruere edificia ex ipsa materie quam in ipso loco invenis. Ah, benedicit. Hic videre potestis, hanc turrim et hoc castellum, quasi ab ipso lapide huius montis oriri. Mm-hmm. Idem colores, diversae formae, exeadem materie, manu naturae, manuque hominis extructae. Est ecclesia in ipso aditu, Ninfae, non tam antiqua quam alia ecclesiae puto, et est inscriptio latina, quae vix fideri et legi potest. Sine perspicillis. Sine perspicillis. Nunc marina et perspicillabat. Ego lenticula sinoculi sabeo. Conemur... Video... Conemur maiores litteras facere. Sacellum. Conemur legere. Pronunti ato italico utar, qui est ecclesia. Qui est ecclesia. No, se non romanico. Sacello. sacellum. Sacellum hoc. Deo et beate virgini. Digatum. Qui digatum est. Sacellum. Qui digatum est hoc sacellum. Est latinitas tottiana. Utcunque. Sacellum hoc, Deo et beate Virgini Marie dicatum, ducens sis, ergo ducensis sacerdos, lucensis, scriptum est senescio, sacerdos, nympharum, canonicus Don Francisci Caietani duodecimi sermonete ducis permissu ergo permissu duodecimi sermonete ducis id est Don Franciscus Caietani abundamentis et sustinebo sustinebis ita abundamentis ex aliqui iussit anno domini millesimo fortasse septingentesimo septuagesimo primo, millesimo, puto esse septingentesimo, septuagesimo primo. Mm-hmm. Ergo sacellum hoc, Deo et beate Virgini Marie dicatum.
ensis aliquis sacerdos ex ex aliquo loco, ninfarum canoni, ergo hic sacerdos qui fuit ninfarum canonicus, beatissimi domini domini Francisci Cayetani, duodecimi sermonete ducis permissu, ergo permittente duodecimo sermonete duce Francisco Cayetano, beatissimo. Abundamentis auxit, bel abundamentis augeri iussit, aliquid simile, saeculo puto decimo octavo. Hoc legere licet, ex tam tempore obtectis litteris. Ego legere non potui, quam vis perspicilla geram. Cur rideo? Cur semper tam stulte rideo? Beh, vidistis hortos, ve vidistis partes hortorum, et nunc fortasse vos rogatis quid sint nymphae. Vel, quid est nympha? Vel, nymphae, quia ut videbimus, vel, fortasse vidimus, est nympha nomen. Bene, quid sint nymphae, vel, quid sint nympha? Est pagus antiquus apud Norbam, ergo sub montibus Lepinis, saeculis media etatis qui floruit pagus, et nunc est relictus tanquam Pompei, vel tanquam Herculaneum, sed non favilla contectus, neque avesbio feroci destructus, sed floribus. Floribus destructus. Flores pessimi homines sunt. Natura vicit hominem, nonne? Natura vicit homine. Beh, fuit floruit saeculis media etatis, usque ad duodecimum saeculum. Deinde, beh, antiquitus fuit nymphaeum. Quod nymphaeum et flumini nomen deditus, explanavimus. Et flumen civitati nomen dedit. Et floruit quia, ut fortasse audistis, erat hic fieri poterat ut transires, si via Appia mersa erat a palude. Deinde per multas gentes nobiles transit, haec civitas, usque ad saeculum decimum tertium, vel potius decimum quartum, in quo fuere duo pontifices. Pontifex, papa, equivocabatur antipapa, antipontifex, ergo pontificis rivalis. Et factum est, ut nympha, pagus, alteri pontifici. Ceteri pagi, alteri pontifici faverent. Ergo factum est, saeculo decimo quarto, ut descenderent abis pagis qui. Hoc tecidit. Cadunt. In me cadunt. Lapsa cadunt folia. Dicit Vergilius. Ergo factum est, ut abis pagis, qui montibus Lepinis sunt, populi descenderent, et civitatem omnino et cremarent, ut Troiae factum est, et delerent. Itaque relictus pagus mansit, per saecula, in quibus saeculis plantae crevere in aedificis relictis, et quasi hortus spontaneus factus est. Lepidum, vero. Liquidem placet. Usque saeculum decimum unde vicesimum, quo Caietani, familia quae hos locos possidebat, in particulariter Gelasius Caietani, hunc locum costituere. Homines. Oh, scheisse. Oh, homines, et homines. Sunt homines, okay. Carte, immundo sunt homines. Homines. Hunc locum constituere ut recuperarent. Ergo, cecchi idere, plantas, libera avere locos historicos, ecclesias, et vias, et
et domos quae restiterant, quae manserant, et efece erunt ut visitari posset. Et saeculo vigesimo, anno millesimo, nongentesimo vigesimo, Laelia Caietani, ultima heres, cuius familiae, in ortum qui dicitur Anglici stili, Anglici generis, transformavit. Itaque nunc est ortus Anglico stilo. Est parvula pars in qua est ortus Italici stili, et maxima part, et est pulcherrimus ortulus Italicus cum cycno, et cum laculo, et cum parvis plantis, et cum fructibus. Cum vero cycno? Cum vero cycno? Ah, cum certe. Uno et stantum. Et videbitis, per no tempore videbitis. Uno stantum in est? Uno cycnus? Duo cycni, si bene memini duo cycni. Et olores. Dictura fui. Olores. Et maxima part est ortus Britannicus, Britannici stili. Itaque et propter paludem usque tusque crescentem, et propter populos circumstantes qui manibus destruxerunt pagum, pagus relictus est, et squaluit usque ad saeculum unde vigesimum et vigesimum. Anno millesimo nongentesimo vigesimo Laelia Caietani in ortum Britannicum transformavit, et talis nunc usque est. Mi alicit addendum est olores. Olores. Olores, quia in Ovidio scriptum est in amoribus, hic I la te pascuntur olores. Olores. Olores, oh, hoc addendum macte, fuit. Macte. Olor justi, est... Maximo iuri addidisti. Olor aliud verbum est pro cugno, est avis, est magna avis cum longo collo. Cum longo collo Ita. Et albis pinnis Ita. Et pulcherrima. Nunc, cari spectatores, sub foliis autumnalibus vus salutamus, utinam vubis iterculum nostrum per nymphum placuerit. Nunc quid tu adrevis, ut spectatores noscant? Addam fortasse. Beh, probabiliter iterum videbitis noviscum tempore verno, quod est tempus in quo maxime floret ambobus sensibus, et quia revera floret, et quia floret, et quia floresunt, quia multi floresunt, et quia floret id est pulcherrimus est eo tempore anni, hic ortus, qui dictus est esse, pulcherrimus ortus totius mundi. Valete! Valete. Valete.